Siman pasá inderdat mi a biaha pa Kòrsou, un grupo di Aruba profeshonalnan a bai Aruba bai Kòrsou pa nos por eigenlijk deliberá over di e problematika bou di nos hóbennan. Nos ta ripará e no ta na Aruba so, pero e diferente islanan tambe ta ta ku ku problemanan eigenlijk grandi bou e hóbennan. A bin sinta huntu pa bin ku ideanan kon nos por yuda otro, kon nos por siña di otro pa ku e e aanpak di nos hóbennan. I e bunita ta ku bo ta wak diferente proyektonan a sali di esei. Mi por bisa por ehèmpel Aruba su focus ta nos e gangnan, kon nos por adresá e gangnan, ki programa por usa pa ku esei. I bo ta siña di otro tambe, e otro paisnan kon nan ta hasi el'e. I manera bo ta tin Sint Maarten ku ta ègt focus riba violensia i pasobra hopi hoben ta kai sera pa violensia einan nan tambe. I nan a sera un proyekto den kual diferente organisashonnan ta bin huntu anto ta adresá e problematika den su totalidat. Dus no ta un instansia so, pero bo tin bo tin instansianan sosial, bo tin instansianan manera reklasering, bo tin diferente instansianan ku ta bisa nan a join pa un proyekto integral. Bo tin Kòrsou tambe ku eigentlik nan kier focus riba e influensia di social media, di online pa ku nos hopinan, pasobra hopi biaha e problema no ta kuminsá di biaha pero tiki tiki e informashon e e influensia ku social media tin pa ku violensia den kantikanan den konan ku hobennan ta traha e videonan eseinan tambe ta trigger e hobennan tiki tiki anto pa ora bo wak e problema ya kaba e e influensia di social media ta hopi grandi bou di nos hobennan dus Kòrsou ke focus riba esei tambe i Boneiru eigenlijk nan ke focus van no unikamente riba e parti negativo pero kon pa brinda hopi mas perspektivanan pa e hóbennan pa ku nan futuro. Dus bo ta wak diferente aanpak ku e diferente islanan lo tini i e idea ta pa siña di otro ora tur diferente isla kaba ku nan proyekto bo e por e por sijpel door na e diferente islanan ku nan por tambe siña i no tin ku inventá di nobo pero ora e por siña di otro. E proyektonan ku nan a bin kunele awor aki ta pa grijp in pa purba rem e problematica anto pa preveni ke bai pio pero e prevencion mas anticipa esey eigenlijk tur e diferente islanan a haya necesario cu eigenlijk prevencion di hopi hopi mas prome prome ke persona a haya su mes den problema cu husticia cu esey mester worde adresa. Pa cambio di ley e ta bai dura hopi, dus awor ki nos kier cuminsa eigenlijk di bottom up, cu cuminsa cu e proyectonan, a cuminsa cune cu nan caba, dus nos a bin hunto siman pasa pa presenta e proyectonan y nan ta bai di biaha aan de slag ermee. Mi por bisa si cu un problema cu Tur e islanan ta konfrontando ta e parti finansiero kon pa pak aan e konan aki i e falta di personal ku tini tambe ta hunga un ròl. Reclassering tambe ta den e mesun situashon, e falta di personal i si bo kier bin ku proyektonan bo mester personal i bo mester e parti finansiero pa tin e middelenan pa por sigui ku e proyektonan ku bo tin. E hopi biaha mayornan nan ta siñalando sierto kosnan di nan yunan, pero hopi biaha nan ta tarda muchu pa buska e ayudo. Mi ta bisa ku na momento kaba ku bo ta riparando ku bo yu su komportashon a kuminsá kambia, e ta trèk mas na sierto amigunan, mester trèk na bèl komo mayor di biaha. Bo tin ku wak tambe e Tempu ku bo tin ku bo yu, kon bo ta parti bo tempu ku bo yunan. Mi ta kere esei no ku esei mi ta bisando e kulpa òf ku e problema ta bin di e mayornan. Pasobra mi ta keda strès no ta un faktor, dus no ta mayornan so pero ta diferente áreanan i esei ta pone ku Mi ta keda bisa ta un komunidat ta kria e yu. Anto nos tin ku ta konsiente ku kada un di nos ta mayor, kada nos ta adulto i nos ta e ehèmpel di lokual e muchanan ta wak. I hopi bia bo ta wak e hóbennan mes ta wak hopi violensia, sea na kas, sea den deporte, sea riba radio. Dus tur e kosnan ta kosnan ku ta influensiando e yunan. Dus mi ta kere komo nos komo adulto nos ta e proménan ku tin ku wak kon nos ta andando pa ta un ehèmpel pa nos hóbennan.